Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, хонӕм та уӕ уарзон равдыстмӕ нӕ радон аивады фӕзмӕ. Аивадӕн ахӕм тых ис, ӕмӕ иу хатт йӕ уацары куы бахауай, уӕд дзы никуал фервӕздзынӕ. Нӕ равдысты уазӕг хӕрзӕрыгонӕй ӕрлӕууыд аивады фӕндагыл ӕмӕ йыл абоны онг уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны. Ныртӕккӕ йӕ ардӕм хъӕуы, ныр та уал кӕсӕм сюжетмӕ. Ӕвзӕр уӕвгӕйӕ намысы мӕсыгыл бӕхбадт кӕнынмӕ чи хъавы ӕдзух. Ахӕм концерттӕ Алагиры культурӕйы галуаны арӕх вӕййы. Районы фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад равдисынц чи зарынӕй, чи кафынӕй, чи мдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕхсызгон ма вӕййы уый, ӕмӕ концертты архайджытӕ вӕййынц культурӕйы галуаны кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уыдонӕн сӕ разӕнгарддӕртӕй иу у культурӕйы галуаны методист, зарӕггӕнӕг Хетӕгкаты Элинӕ. Элинӕ хӕрзгыццылӕй райдыдта зарын. Курдиатджын чызгыл сӕ цӕст раджы ӕрӕвӕрдтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр-иу чысыл Элинӕ кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ аив бакаст, кӕнӕ та-иу зарӕг бацӕттӕ кодта. Йӕ зӕлланг хъӕлӕсӕй-иу дисы бафтыдта алкӕй дӕр. Ныййарджытӕ йӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй музыкалон скъоламӕ радтой ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Элинӕ йӕ ныййарджытимӕ 10 азы онг цард Астӕуккаг Азийы. Уый фӕстӕ бинонтӕ ссыдысты Ирыстонмӕ. Скъолайы фӕстӕ курдиатджын чызг бацыд музыкалон-педагогон училищемӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци. С Линой Михайловной мы коллеги. Это человек души, это человек компании, с которой интересно общаться. Самый потрясающий человек в работе, знает свою профессию, сама она отлично поет. Это гордость Алагира. Человек очень талантливый, талантливый вокалист. Дать любую песню, и она ее споет. У нее нет затруднения в том, что она какую-то песню может не спеть. Ее репертуар можно, он просто огромнейший. Алагиры районы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй мысынц, Дзӕуджыхъӕуӕй сӕм ӕрыгон Элинӕ кусынмӕ куы рцыд, уыцы рӕстӕг. Элинӕ нӕм ардӕм кусынмӕ ӕрбацыди хӕрзӕрыгонӕй, дзӕбӕх чызг, уӕздан чызг, дзӕбӕх хъӕлӕсимӕ. Цы равдыстытӕ вӕййы, уыцы равдыстытӕй ахӕм ӕвдыст нӕй, ӕмӕ кӕцыйы Элинӕ нӕ зары. Иу зарӕг нӕ, фӕлӕ цалдӕргай зарджытӕ акӕны. Махӕн нӕ куыст ахӕм у, ӕмӕ алы хъӕумӕ дӕр фӕласынц концерттӕ. Галуаны мидӕгӕй вӕййынц уӕртӕ санаторитӕ, Мишкы дӕр, детский санаторий дӕр, взрослый санаторий дӕр. Уырдӕм сывӕллӕттӕ дӕр улӕфынмӕ рцӕуынц, ӕнӕуый адӕмтӕ дӕр сӕхи бадзӕбӕх кӕнынмӕ. Мӕ уырдӕм дӕр концерттӕ аласынц. Мӕ нӕмыгӕй Елинӕ дӕр йӕ арӕхдзинадон дӕр равдисы. Мӕ районы зонынц, кӕд хорз зарӕггӕнӕг нӕхи концертты дӕр, гулянитӕ дӕр нӕм цы вӕййы ӕмбырдтӕ, уым дӕр йӕ арӕхдзинад тынг дзӕбӕхӕй, тынг хорзӕй бавдисы. Кусы йӕ репертуарыл, йӕ репертуары ис ирон зарджытӕ дӕр, уырыссаг зарджытӕ дӕр, фӕлвары англисагау дӕр азарынмӕ дӕр. Йӕ аивад зӕрдӕйы лӕвар кӕны адӕмӕн. Все алагирцы в основном запомнили начало карьеры Элины, то есть когда она выходила со своей маленькой дочкой, ей, по-моему, лет 6 было на тот момент. И это настолько трогательные моменты, когда мама поет вместе с дочерью. Она посвятила ей полностью себя от и до. Насколько я знаю, я Вику тоже знаю лично, она работала тоже педагогом музыки, то есть она тоже вокальный человек и тоже очень красиво поет. Желаем творческих успехов этой семье, дальше только больше. Тынг рӕсугъд зарыдысты, адӕймаджы зӕрдӕ сӕм радис сӕ уындмӕ. Она у нас поет, ее дочка тоже поет. Часто на концертах бывает. И здесь концерты часто бывает, выезжает часто. Она у нас золотая женщина. Дай Бог здоровья, до 100 лет жизни, и чтобы все, глядя на нее, улыбались и были жизнерадостными. Зонгӕ кӕнӕм нӕ равдысты уазӕгимӕ. Уый у курдиатджын зарӕггӕнӕг, Алагиры районы культурӕйы галуаны методист, педагог Хетӕгкаты Элина. Элина. Абон хорз. Абон ды дӕ нӕ уазӕг, махӕй зонӕм, аивады херцал азы дӕ, зӕгъгӕ, куы бафӕрсон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, уымӕн ӕмӕ хӕрзгыццылӕй нӕ райдыдтай зарын. Ӕмӕ хиосы бонтӕ дын дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон. Элина йӕ бинонтимӕ цард Туркменийы, астӕуккаг Азийы. Ӕмӕ хиом рӕвдауӕндоны сывӕллон уыдтӕ, афтӕмӕй зарыдтӕ, кафгӕ дӕр кодтай, стӕй ма сын хиом афтӕ театры хуызы нӕ ахъазыдтӕ иу ролтӕ дӕр нӕ. Элина, ӕмӕ бинонтӕй ма исчи ахӕм музыкалон уыд дӕ бинонтӕй, дӕ ныййарджытӕй? Ӕз мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кодтон, мӕ мад у мӕ уыди цӕрӕнбонты дохтыр, педиатр. Мӕ фыд та нефтяник. Ӕмӕ афтӕ нӕ загътай, дӕ фыд нывгӕнӕг ӕви нывгӕнӕг? Ӕмдзӕвгӕтӕ фыста. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, нӕ? Мӕ уый дӕр уый дӕр ӕнцон нӕу. Ныв дӕр дзӕбӕх кодта. О. Ерӕйо дӕ бамбӕрстон, Элина йӕхӕдӕг зарджытӕ дӕр фыссы, зарӕгӕн ныхӕстӕ дӕр фыссыс, музыкӕ дӕр, ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, йой та уӕдӕ дӕ фыдӕй йой дӕм уыцы курдиат у, нӕ? Туркменийӕ куы рацыдыстут, уӕд Алагиры, нӕ? Алагиры цардыстут? Алагиры. О. Ӕмӕ ӕз алагирӕгтӕй фехъуыстон, Элина, ӕмӕ хӕрзгыццылӕй дӕ бахъуыды кодтой, ӕмӕ дын хиосы кары уыд дӕхи репертуар. Равзӕрстай-иу мӕнӕ дунеон зарӕггӕнджытӕ, стӕй Уӕрӕсейы зарӕггӕнджыты репертуары исты зарджытӕ ӕмӕ-иу ахӕм концерттӕ лӕвӕрдтай, нӕ? О, лӕвӕрдтон. Дӕ сыхӕгтӕн, дӕ хиуӕттӕн. Хиуӕй тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур. Алы сӕрд дӕр иумӕ ӕрбаластой бабутӕм, мӕ сӕрдӕм иу фӕдӕн. Мӕнӕ Мудинӕ уынджы чындзӕхсӕв. Бабуимӕ бацыдыстӕм чындзӕхсӕвмӕ. Мӕ цалынмӕ чындз мыды къус суӕрста, уӕдмӕ ӕз слӕудтӕн бандоныл. Мӕ цыдӕриддӕр зыдтон, уыдон дзурын байдыдтон, зарын байдыдтон. Ӕмӕ ӕмдзӕгъд мын кодтой. Ныр рӕстӕг рацыди, бирӕ рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ уыцы чындзӕн фырт ис, ма ӕрӕджы кодта хъуыддаг, ма мӕм фӕдзырдтой зарынмӕ. Цалдӕр фӕлтӕрӕн сын балӕггад кодтай, уӕдӕ нӕ? Элина, мӕхи уӕд уыцы рӕстӕг уӕд зындгонд зарӕггӕнджытӕй дӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цыдысты фылдӕр? Уитни Хьюстон, Мэрай Керри, Селин Дион, Лара Фабион. Уыдон хъуыстгонд нӕмттӕ сты се ппӕт дӕр. Уӕрӕсейы зарӕггӕнджытӕй та? Ну, Алла Пугачева, София Ротару, Лев Лещенко, Толкуновайы дӕр бирӕ уарзтон. Ерӕй зонын ӕмӕ арӕх сӕ ныртӕккӕ фӕзарыс уыцы зарджытӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ балхӕдта, мӕнӕ куыд рӕсугъд аив дын уайы Толкуновайы зарӕг, нӕ? Мады тыххӕй кӕм зары? Поговори со мной, мама. Уымӕн нӕ абон табуафси махӕн дӕр балӕвар кӕны уыцы зарӕг. Табуафси. Давно ли песни ты мне пела? Колыбелью наклонясь. Но время птицей пролетело, И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, Того, что пройдено, не жаль. Но как мне хочется порою Вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Минуты сказочные эти Навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете Мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Мне снова детство подари. Ахӕм кадджын мыггаг дын ис, Хетӕгкаты мыггаг, ӕмӕ теуӕдыл хӕс ӕвӕрыны. Уӕдӕ дзы мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын мӕ мыггагӕй. Мӕ йыл архайын, куыд мӕ бон у, афтӕ, цӕмӕй мӕ мыггагмӕ йӕ сӕ сӕр бӕрзонд куыд хӕсса. Дӕуӕй дӕр нӕ? Ис уӕм тынг бирӕ ахӕм адӕм, ӕмӕ дзы канд мыггаг нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр мах нӕ сӕрбӕрзӕндты хӕссӕм. О, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, ӕмӕ афтӕ куыд дзурой, мӕнӕ Хетӕгкаты Элинӕ дӕр ахӕм зарӕггӕнӕг у, зӕгъгӕ. Элинӕ, ды архайыс, цӕмӕй мӕнӕ уӕ мыггаджы адӕм хистӕрӕй-кӕстӕрӕй кӕрӕдзийы зоной, нӕ? Ӕмӕ сарӕзтат ахӕм къорд нӕ, мӕнӕ социалон хуызы нӕ? Фыццаг одноклассникты, одноклассникты куы фӕзындысты, уӕд ӕз мӕ мыггаг бирӕ уарзын ӕмӕ агурын райдыдтон, зонгӕ кӕнын райдыдтон се ппӕтимӕ дӕр. Уый фӕстӕ WhatsApp куы фӕзынди, уӕд нӕ мыггагӕй иу къорд сарӕзтат? Къорд сарӕзтам иу лӕппуимӕ, Игорь, зӕгъгӕ, Хетӕгкаты Игорь. Ма бацархайдтам, цӕмӕй хистӕртӕ дӕр ма кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзийы базоной. Уый тыххӕй ма алы хатт дӕр нӕ рауайы алкӕмӕн дӕр ӕрбацӕуын, мӕнӕ ӕмбырдтӕ нӕм куы вӕййы, уӕд. Ма Афтӕмӕй уӕддӕр базонгӕ вӕййӕм. Элина Германӕн мӕ зӕрдӕ балхӕдтай уымӕй, ӕмӕ дӕхиуыл кӕй кусыс, мӕнӕ. ӕвзаджы тыххӕй дӕр, стӕй мӕнӕ дӕ репертуары ирон зарджытӕ дӕр кӕй ис, хиомӕй дӕр. Ӕмӕ ӕмбарынӕй ӕнцон дын нӕ уыд, нӕ, мӕнӕ куы ссыдтӕ Туркменийӕ, уӕд, фӕлӕ афтӕ бавнӕлдтай ӕмӕ дӕ къухы бафтыд. Хеуый мӕ зӕгъын фӕнды алкӕмӕн дӕр, кӕй бафӕнда ӕвзаг сахуыр кӕнын. Хеуый цыфӕнды афон дӕр йӕ бон у, нӕ? О, да. Хеуый скӕнын. Уарзыс Ирыстон? Ӕз ӕй бафиппайдтон, ис дын дзы дӕ репертуары ахӕм рӕсугъд зарӕг, зӕгъгӕ, Ирыстон, Осетия. Мӕхи дӕр дӕхӕдӕг ныффыстай, нӕ? О. Ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ Ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ музыкӕ дӕр мӕхи сты. О. Когда проснусь, в окно заглянет солнце И мне подарит лучики свои. Я вновь скажу, что я люблю свой город, Осетию, республику мою. Осетия, моя отчизна, с тобой одной навеки навсегда. И я пою о нашей жизни, о красоте твоей, моя земля. Когда взойдет луна на небосводе, И будем мы созвездия созерцать, Осетия прекрасна днем и ночью. Тебя века мы будем восхвалять. Осетия, моя отчизна, с тобой одной навеки навсегда. И я пою о нашей жизни, о красоте твоей, моя земля. Осетия, моя отчизна, с тобой одной навеки навсегда. И я пою о нашей жизни, о красоте твоей, моя земля. Осетия, моя отчизна, с тобой одной навеки навсегда. И я пою о нашей жизни, о красоте твоей, моя земля, о красоте твоей, моя земля. Илина, фӕндыдтӕ актрисӕ суӕвын, нӕ? О. Ӕмӕ иу хабар дын нӕ рауад? Нӕ рауад. Уый кӕдӕм цыдтӕ мӕнӕ университеты актер, актерон факультетмӕ, нӕ? Актермӕ. Мӕ цӕуылнӕ дӕ райстой? Ирон заг нӕ зыдтон, ма зын мын уыди мӕ дзы балтӕ цалдӕр. Дӕ балтӕ дын фӕкъаддӕр кодтой. Херсын йом иу рӕсугъд зарӕг куы акодтаис, уӕд та ӕнӕмӕнг райстаиккой. Ӕмӕ уӕд уыцы факультеты фӕстӕ фӕлварӕнтӕ радтай училищемӕ, нӕ? О, училище искусств-мӕ бацыдтӕн дирижерско-хоровое отделениемӕ. Мӕ йом сахуыр кодтон. Мӕ дын ӕнцон уыд уымӕ ахуыр кӕнын, нӕ? О, уый тыххӕй ма мын уыди базӕ. О, стӕй музыкалон скъола нӕ фӕдӕн ма. Стӕй дӕ диапазон дӕр ахӕм у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ-иу разыйӕ баззадысты, нӕ? Цыди сӕ зӕрдӕмӕ мӕ зард. Элинӕ, ӕмӕ гъер та аныхас кӕнӕм мӕнӕ дӕ репертуары тыххӕй, нӕ? Зарджытӕ фыссын та кӕд райдыдтай? Фыццаг райдыдтон ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Уый райдыдтон скъолайы. Уый фӕстӕ та зарджытӕм рахызтӕн. Ме мдзӕвгӕтӕм уже райдыдтон фыссын музыка. Махер фыццаг зарӕг та цавӕр уыди фыццаг? Ӕппӕты фыццаг. Ӕппӕты фыццаг. Хъуыды дӕр ӕй нал кӕныс? Хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын, уый тыххӕй ма мын бирӕтӕ нал, нал сты. Фӕлӕ иу дзы хуыйны «Мой Бог, мой господин». Ахӕм зарӕг дзы, о, о, уырыссаг ӕвзагыл райдтон фыццаг. Иронау дӕр мын цалдӕр и, фӕлӕ фыццаг... Ӕмӕ уӕдӕ ныртӕккӕ нӕ ныхас фӕуромӕм чысыл ӕмӕ дын дӕ зарджытӕй иумӕ байхъусӕм, нӕ? Уый фӕстӕ та аныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Элина тынг рӕсугъд зарӕг у. Ӕнӕуый та ма мӕнӕ куыдӕй бафиппайдтам, афтӕмӕй кусыс ӕндӕр автортимӕ дӕр, нӕ? О, Ходы Лариса, Абысалты Альберт. Ис ма мын музыкӕ мӕхи, ныхӕстӕ та ӕндӕр автор. Ӕндӕр автор. Ис мын пълӕнттӕ ма ӕндӕртимӕ, фӕлӕ сӕ нӕма дзурын. Емӕ хорз, емӕ хорз, дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг. Алагиры районы культурӕйы кусджытӕ-иу тынг арӕх концерттӕ лӕвӕрдтой шахтертӕн, нӕ, стӕй мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр, нӕ, скъолаты. Херсымах фӕлтӕр дӕр афтӕ архайут, нӕ? Ӕмӕ дӕ кусджытӕ загътой, Элинӕ вӕййы тынг арӕх ахӕм концертты архайӕг, нӕ? О, раст у, раст. Арӕх архайдтон ахӕм концертты, уый тыххӕй ма уарзын, тынг бирӕ уарзын зарын. Стыр горӕттӕм никӕдӕм ацыдтӕ? Наа. Ӕрмӕстдӕр Алагир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы нӕ? Уый мын нӕ бафтыд, фӕлӕ ам-иу куы фехъуыстон ахуыргӕнгӕйӕ дӕр-иу уроктӕй алыгъдтӕн. Мӕ-иу бацыдтӕн концерттӕм зарынмӕ. Мою молодость Осетии-мӕ-иу бацыдтӕн. Уыди мӕнӕ «Теплые звезды». Хъуыды ма йӕ кӕныс уыцы фестиваль. Уым авторский зарӕг кодтон уым дӕр. Мӕнӕ благотворительный концертты дӕр арӕх уыдыстӕм мӕ чызгимӕ. Иумӕ дуэттӕ скодтам. Мӕ йын арӕх арӕх нӕм-иу фӕдзырдтой. Алагиры уыдис стыр концерт, уый кӕцы аз уыди? Цалдӕр нын уыди. Цалдӕр хатты нын уыди. Цалдӕр концерты. О. Ӕмӕ хиой дӕр сси дӕ хуызӕн зарӕггӕнӕг, стӕй мӕнӕ ныййарджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй уый дӕр тынг лӕмбынӕг куыста сывӕллӕттимӕ ӕмӕ дзы тынг разы сты Йосы ныййарджытӕ. Тынг арӕх Уӕлахизы бонмӕ куы вӕййынц ахӕм ӕркастытӕ, ахӕм концерттӕ, нӕ, уӕд ды арӕх архайыс ахӕм концертты. Ӕз бирӕ уарзын хӕстон зарджытимӕ. Мӕхи уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзуры Лина. Бӕрӕгбон куы вӕййы, фӕзарын. Мӕнӕ дын ис къамтӕ дӕр ӕмӕ ӕфсӕддон дарӕстыл Это просто война. О, это просто война. Фӕзарын Майский вальс. Майский вальс фӕзарын. Ӕз дын сӕ хуыздӕр зонын. Не пойте песни соловьи дӕр фӕзарын. Интернеты дын арӕх фенын, мӕнӕ куыд фӕзарыс Йосы зарджытӕ, фӕлӕ абон та мӕнӕ ис нын ахӕм фадат ӕмӕ нӕ студийы дӕр иу ахӕм зарӕг нын куыд балӕвар кӕнай. Цавӕр зарӕг? Это просто война. Это просто война. Хуыцау нӕ хӕстӕй бахизӕд. Молодые ребята с фотографии смотрят, И глаза дружбу свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, Но остался мальчишкой, молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Он отчизне доверил все, что знал 18. Поцелуи с любимой и родимую мать. В ночь ушел на задание, в жизни не все не доделал, Дом родной не построил, Сына не воспитал. Это просто война, это просто разлука, Это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война. Перед боем невесте написал он открытку. Двадцать слов, как он любит, и привет передал. Слушай, маме, скажи, что мне страшно не будет. Я ни разу не струсил, друзей не предал. Оборвались те строчки пулей снайпера девки, Что напротив зеленки притаилась в ветвях. И одной пулей дурой стало меньше винтовки, И одним сыном русским стало больше в сердцах. Молодые ребята с фотографии смотрят, а мальчишки живые строем новым стоят. Не забудем любимых, не забудем их лица, не забудем их взгляды, будем помнить солдат. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война. Элинӕ бирӕ азты дӕргъы кусы сывӕллӕттимӕ Алагиры ӕмӕ ныртӕккӕ бакӕсӕм сюжетмӕ. Уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Музыкӕ сывӕллоны зӕрдӕйы гуырын кӕны алыхуызон рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Дыууын азӕй фылдӕр Хетӕгкаты Элинӕ кусы Алагиры культурӕйы галуаны, сабиты ӕфтауы зарыныл. Ныртӕккӕ йӕм чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕй бирӕтӕн сӕ ныййарджытӕ дӕр ахуыр кодтой Элинӕйы къорды. Красивый вы у меня сегодня. Кому поем? Маме, да? А мама у нас любимая, да? Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Свет в окне, мы вместе, на душе светло, мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровая, мамочка была. Жизни подарила, мамочка моя. Больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь больше... Настя, давай вспомним былые времена, как мы здесь сами занимались, учились танцевать и петь. На самом деле Елену Михайловну мы знаем очень давно. Где-то примерно лет 20 назад я также ходила на вокал. Елена Михайловна очень отзывчивый, добрый, душевный человек. Когда заходишь в кабинет, царит такая аура, сразу вот какая-то аура такая доброты. То есть она напитывает. Дети безумно ждут, забегая в кабинет, все ждут с нетерпением. Мы везде выступаем очень так плодотворно, активно. И ценим то, что наше время проводим с ней. Мӕ коллегӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕны зарыныл канд Алагиры нӕ, фӕлӕ районы мидӕг, республикӕйы мидӕг цы конкурстӕ, фестивальтӕ нӕм вӕййы, уым ӕнӕмӕнгӕй зарӕггӕнджыты къордты хсӕн архайынц йӕ сывӕллӕттӕ дӕр, йӕхӕдӕг дӕр вӕййы, райсынц раззаг бынӕттӕ. Сывӕллӕтты уарзы, ӕрбахъӕбыс сӕ кӕны, тынг нувыд сты сывӕллӕттӕ дӕр. Сосредоточились. Ребята, слушаем тональность, включаем ушки. Хорошо? Никуда не спешим и слушаем ритм. Понятно? Шарики воздушные в небо улетят, Шарики воздушные не вернуть назад. Самое странное для детей даже в летние каникулы то, что они при праздниках, при каких-то случаях, когда отменяется репетиция, они очень сильно расстраиваются. То есть они всегда с таким нетерпением ждут эту репетицию, постоянно они рвутся. Сама Ирина Михайловна очень добрый человек. Относится к детям, раскрывает таланты. С каждым ребенком работает отдельно, с каждым проводит репетицию отдельно. Потом она их совмещает вместе и образовывает коллективно, коллективные песни. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх зарынц, нӕ равдыстыты алы ран дӕр вӕййынц, фӕзарынц, дзӕбӕх зарынц, дзӕбӕх сын амоны, сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй йӕм цӕуынц, уарзынц ӕй тынг. Цы сывӕллӕттӕ йӕм ис, уыдоны ныййарджытӕ дӕр, ӕнӕуый адӕм дӕр, мӕнӕ нӕ кусджытӕ дӕр ӕй уарзынц. Я на сцену выхожу, зала страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Моя внучка с 4 лет ходит к ней на занятия. И она очень довольна и всегда стремится к ней ходить. Она у нас золотая учительница. Дай Бог ей здоровья до 100 лет, чтобы она цвела и радовала наших детей и учила. Концерты кӕмдӕр уыдыстӕм, йӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди мӕ вокалмӕ радтам. Йӕ вокал ахуыргӕнӕг дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Цы задани нын радты, уый ахуыр кӕнӕм хӕдзары. Цалдӕр хатты йӕ федтон, Ирина Михайловнӕйы сывӕллӕттимӕ куыд архайы, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Фыццӕгӕм июнь уыди ам районы концерт. Уыцы концерты архайдта Лиза, мах чызг. Мӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕ цин кодтам. Ӕз ӕй бамбӕрстон, нӕ сюжетӕй дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Теусы сывӕллӕттӕ куыд сӕ райсыс? Федтон дзы цыппар азы сывӕллон дӕр. Афтӕ дын ӕнцон вӕййы алы кары сывӕллӕттимӕ? Ӕнцон вӕййы, уый тыххӕй ма алкӕимӕ дӕр хицӕнӕй фӕкусыс, хицӕнӕй фӕкусын. Ӕмӕ иуӕй у къорд, нӕ? Сарӕзтай къорд. Мечта, нӕ? Мечта, афтӕ хуыйны. Бӕллиц. Бӕллиц, о. Куы тӕлмац кӕнӕм, уӕд. Кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мын загътой, хъӕуы скӕнын ахӕм къорд. Иумӕ дӕр мын фӕзарынц. Федтон сӕ, стӕй куыд радзырдтой, ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы архайын концертты, нӕ? О, уый сын куы фӕзӕгъӕн, мӕнӕ концерты зардзыстӕм. Нырма сын нӕ загътон, мӕнӕ кӕд уыдзӕн уый, уӕд райдайынц, мӕ кӕд уыдзӕн, мӕ кӕд уыдзӕн, фӕлӕуут, иу гыццыл бакусӕм, мӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, кӕд уыдзӕн уый. Мах мӕнӕ куы ацыдыстӕм Алагирмӕ сюжет исынмӕ, уӕд федтам стыр коллектив стут, нӕ? Культурӕйы галуаны. Ӕмӕ ис дзы бирӕ алыхуызон къордтӕ. Имӕ ма нын дӕ коллективы тыххӕй дӕр радзур. Ис нӕм фӕндырдзӕгъджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, дала фӕндырыл чи, чи цагъта, ахӕм дӕр нӕм уыди. Ис нӕм вӕййы нӕм фестивальтӕ, алчидӕр йӕ куыст февдисы иуӕд. Ме мкусджытӕ дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ сты. Кӕрӕдзи фарсмӕ Кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынц, о, феххуыс кӕнынц, куыд сӕ бон у, афтӕ, цӕмӕй сӕ бон у, уымӕй. Стӕй йӕ бамбӕрстон, ӕмӕ иу иннӕйы курдиатджындӕр нӕ. О, да. Афтӕ уын уӕ концертты уый фӕстӕ куы фенын, уӕд Ме ппӕт дӕр фӕархайут, нӕ? Чи фӕндырӕй ацӕгъды, чи азары. Уымӕй нӕй. О, ӕмӕ йой тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр кӕсынц, ӕмӕ уыдонӕн дӕр йой ныфс у, нӕ? Мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг зары, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон дӕр уӕд уӕндондӕрӕй рацӕуынц сценӕмӕ, нӕ? Стыр пайда у уый. Емӕ та зарӕгмӕ байхъусӕм, стӕй уый фӕстӕ нӕ студимӕ та уӕд ӕрбахиздзыстӕм ногӕй. Зӕрдӕ судзы риуы раст цырагъау. Абон та сфембӕлдтӕн дӕуыл. Симонӕн мӕ цард ныр диссаг аргъау. Цины цӕссыг уарзоныл кӕуы. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, Мӕ амонд ма мӕ алидз дард. О, мӕ амонд ма мӕ алидз дард, О, курын ыскӕнын ӕнкъард, Мӕ амонд ма мӕ алидз дард. Мидбыл худысты мӕммӕ уӕзданӕй. Ӕз дӕ уындмӕ алкӕддӕр бӕллын. Мӕн дӕ бакаст уардийау рӕвдауы. Ӕз ӕнӕ дӕу дойныйау мӕлын. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, Мӕ амонд ма мӕ алидз Мӕ амонд ма мӕ алидз дард, О, курын ыскӕнын ӕнкъард, Мӕ амонд ма мӕ алидз дард. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, Мӕ амонд ма мӕ алидз Мӕ амонд ма мӕ алидз дард, О, курын ыскӕнын ӕнкъард, Мӕ амонд ма мӕ алидз дард. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, Мӕ амонд ма мӕ алидз дард. Алы артист дӕр афтӕ йӕ размӕ сӕвӕры цавӕрдӕр бӕллицтӕ, цавӕрдӕр фӕндтӕ, ӕмӕ сӕм цӕуы, дӕумӕ дӕр ӕнӕмӕнг ис ахӕм бӕллицтӕ, нӕ? Адӕмӕн сӕ зӕрдӕ куыд райа мӕ зарджытӕй, ёй мӕ фӕнды. Цӕмӕй сын ёцы рухсдзинад хӕссон. Ёй. Гъеуый дӕ къухы ӕфты, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ бӕрӕг вӕййы нӕ, сценӕмӕ куы рахизай ӕмӕ дӕм лӕмбынӕг куы хъусой аивадуарзджытӕ ӕмӕ сын сӕ цӕсгӕмттыл фыст вӕййы нӕ, зарӕг сӕ зӕрдӕмӕ бацыд, зарӕггӕнӕг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гъеуый та дӕуӕн уайы, дӕ къухы ӕфты ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр уӕлахизтӕ, стӕй дӕ репертуар куыд фӕхъӕздыгдӕр уа ӕмӕ дын хеуый дӕр ахсджиаг фарста у. Зарӕг, зарӕггӕнӕгӕн хъуамӕ уа йӕхи репертуар, нӕ? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ хеуый ӕнцон нӕу, мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ зарӕг фӕцыд, мӕ райстай, мӕ акодтай, нӕ? Еум бартӕ дӕр вӕййы, нӕ? Уӕдӕ, О, ӕмӕ хеуыцы фарста хеуый дӕр дӕ къухы куыд бафта, нӕ? Гъер адӕмон зарджытӕй та ницы зарыс, нӕ? Мӕнӕ Фӕзарын, цӕуылнӕ фӕзарын. Йе ртӕккӕ тынг популярный зарӕг ис. Матушка земля. Иууылдӕр ӕй фӕзарынц. Матушка земля ма иу куплет ма нын закӕн. Припева. О, она музыка Матушка земля, белая березонька, Для меня святая Русь, для других занозонька. Тынг рӕсугъд у. Илина бузныг дын абон кӕй ӕрбацыдтӕ. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы бирӕ рӕсугъд зарджытӕ ма дӕ къухы куыд бафтой. Уӕлдай бузныг та нӕ равдысты уазӕгӕн зӕгъӕм, уый тыххӕй ӕмӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ кӕй кусы. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ фидӕны уыцы сывӕллӕттӕй дӕр куыд рауайа зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Хеуыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. О, куыд зын цард у ӕнӕ дӕуӕй. Цы кӕнон, мӕ хур, куыд цӕрон, зӕгъай? Мӕн фӕндыдис, цӕмӕй мах базонӕм иумӕ цардӕн йӕ аргъ. Рауай ма, рауай, кӕм дӕ? Зӕгъ-ма мын ӕй, цы фӕдӕ? Ысхъӕлмӕ кастӕн дӕумӕ. Рауай ма, рауай, кӕм дӕ? Мӕнӕ ӕрбацыдтӕ, мӕ цуры рбад. Иумӕ ма базонӕм цардӕн йӕ ад. Уарзондзинад у амонддзинад. Алчидӕр базонӕд уарзтӕн йӕ